Эрэ битэр Аграфена Яковлева турар Майа командатыгар бастакы этапка киирбитэ дьахтар ветеранарга дьэрэ сүүрүүн хаалынан туох ханаалар бааллар этэй уонна бэһэ эмиэ былааннаммыт буолуохтаах эстебиэтэ бу бураанылар туһунан кэпсэтии барбыт буолуохтаах ол туһунан эмиэ кырдык кэпсэтии сыры Отон балаһыанньа тахсыаҕыттан диэххэ эрдэ уже бэлэмнэнии хаҕаламмыта. Василий Афанасьевич салалтатынан объем оҥоһулунна диэххэ. Сыалбыт бураан этэ. Мин холобура биир бэйэм Хотугу многоборье федерациятын толорооччу директора буоларым быһыытынан миэхэ бу көрүҥмэр эмиэ наада ол иһин мин хайыһар да көрүҥүн бу хотугу многоборье көрүҥүн бураан наада диэммит оттон күүскэ бэлэмнэнэммит кыайыы кэллэ диэххэ наада хамаанда барыта 100% үлэлээтибит бэйэм өттүбэр эттэххэ бэһээҥҥи туох кэнниттэн наставление кэнниттэн оттон Павловскайы тутуһаҕын диэн Василий Афанасьевич отут туохтаатаҕа дии настройкалаатаҕа дьонтон сыалбын толордум. Дьэһин бастакы иһэр команда иһин иһин атырыктаах курдук это туох ханаалар киирбиттэрэ О, улахан ол мин сыалым ол паалса кэнниттэн олорон кэлиитэ. Унааҕылар оҥоруохтара диэн эрэл баара тоҕо ыччаттарбытыгар эрэлбит баҕар этэ команданан кыайыы кэллэ. Ошо бу хайа күрэхтэһиитин ааманыгы этэн бу иннинэ Өлөчөйгө кыттыбытын этэн аһарбытым Мачитов кини уонна бу улуус чемпионатын бастакы өттүмэ улахан күрэхтэһии буолар уолу дьэ ханаалар бааллары өссө дьаныардаахтык дьарыктанар эбиппин дуу санаа киирдэ да Ону хайыһар көрүҥүн кыра дьахтыттан көрүүмүн. Тренерим Голосов Василий Антонович угуйбута бу көрүҥҥэ. Бэйэм урут сүрэхпиттэн таптыыбын бу көрүҥү. Хайыһар көрүҥүн онно бэйэм любительский сүүрэр этим, тыллата биир сүүрэр этим. Хайыһар улласан, прокаттаан сыл аайы сүүрэр этим. Онтон бу билиҥҥи бу быйылгы сылга бураан турбутун оттон сэргии истэммин дьэ күүскэ дьарыктанан кыратык объем ылан Онтон кэнники дьарыктанабын, дьарыктанабын уонна бэйэм кэннибиттэн эмиэ ыччаттарбын угуйуом этэ диэн баҕа санаалаах. Үчүгэй баай көрүҥ, хайыһары таптаан, хайыһардаан, күрүө салгыҥҥа сылдьан диэн Эпче өссө төгүл бастакы миэстэ кэлбитинэ уонна хаам улахан бириис бу Мэҥэ Хаҥалас историятыгар бураан турбута урукку өттө маннык хуоҕата онон дьэ бу бураан Майа нэһилиэгэр этэһэлиэнньэтэ кэлбитинэн эмиэ эҕэрдэлиибин.